Thobela. Ke ngaka Retšie wa ga Tšiane gona mo Kgobokwane mo Newston mokhwi. Ngaka lena setšo, ngaka lena ditaola, ngaka lena go bina malopo. Batho ba le hlabile ka mo Brits ka mole ke a leboga for support le thekgo ya lena le lethabo la lena le kamogelo ya lena. Modimo a le hlogonolofatse le badimo ba gešo le badimo ba ga bolena. Taba se tlelle ne ka mehla le ka matsatsi nna ka ge ke le meeletsi ke no eletsa batho gore dilo tse ding tsa mo lefatsheng di tla go tlaba mara a di ka go tlaba. Ke nyaka le botsa ntho nngwe she ithuto o se ka hloya motho ke number one, ene go se hloye motho e na ba gone gore motho wera wa go seba, wera o bolela ka wena, wera o bolela ka bageno, wera o dirang, as long as polelo ga ge sa tlise borotho mo tafoleng e tlogele. Ithute ignore, ithute gore le ge ngwana o mo godisitse ga e setsana le batswadi ba bang ko ntle ba moeletsang go feta wena o le motswadi ya gagwe o mmelegeng. Ithute go tsaya pain ya labor o e epele go tshwana le go epela the placenta o e planta mo lefatsheng goba mo setlhareng gore ngwana šo o tlile ke mo godisa le yena a gole. Ithute go lebala, ngwana ga utlwisa bohloko mo lebala, motho ga geno ga utlwisa bohloko mo lebala, motho wa geno a sa bone value ya gago mo bophelong ba gage mo lebala. Go pala le mafahla twins, batho ba e tlang le twin pack, go tswa mathomo pele go tswa bobedi. Ge ba ka tswa ba le two a ba be normal because ba combine ka organ e nngwe ya bophelo. So organ e o tshwanetse ba ya hlolo molomo wa bane le organ ya o tlile o le one mo lefatsheng, o tlile o le one wa belegwa wa ruta dipolelo wa dira dio tse kaofela. Starta go maintain a life o e buildang, be a bird, build your nest, harvest your eggs, o dira mmereko o tshwanetse o dire for your small cycle ya family, and then o tswe mo ditabeng. Wera wa rogiwa, wera ba o bitsa ka mabitso a mang, lebala ntho a ena bophelo ka mogare. That's why I always say re tshwara ke depression le ditswikiri le di-anxiety for nothing. Batho ba re tshwereng bona ka pelo ba re stressang bona ba na stress, they are free. Wa tsa motho o tlhokang letswalo mo bophelong, motho o so dangerous ke segole ka baka la gore ga ana hlong ga ana letswalo, ke segole internal. So motho wa mohuto mo ignore ene mo tlose mo bophelong ba gago, se ka ba mmea mo pelong ya gago, se ka ba mmea mo bophelong ba gago. Bophelo ba gago bo be ba lapa la gago le batho ba leng so close to wena ba o thusanang le bona bophelo. Tlogela batho ge ba tsamaye, tlogela batho ba sa bone value ya gago mo bophelong ba sa e bone, tlogela batho ba o ileng wa ba thusa kgale gore ba achieve di-dreams tsa bona. You were there to pave their way, ne se wena o tshwanetse ba go patele wa bona no se mmerekong no dira mmereko wa pelo le lerato la gago. E ba le pelo e koto for batho mara le ba ka ba le small pelo o ska fila next wena ba o founela ba o dumedisi, wena ba o feta mo tseleng ba nametse koloi tse kgolo wena o nametse ya kgalo ba e nyane. Be proud gore o ba bontshitse tsela, then o itlogele moo. Se ka ba tsa motho wa mmea ka mo pelong, o dira ntho e wrong. Ka mo pelong a go dule modimo le badimo ba geno, the spiritual, the universe ya bophelo ba gago a e dule ka mo gare gago, e be yone go jang gore why the universe ya gago sa fitlhe to your dreams. Se ka nyaka motho mongwe a o fitlhise, hi no. Nna ke ngaka setšo, my work is to pave the way, is to show you direction to your ancestors, how to pray, how to speak to the dreams, how to interpret dreams. It's my work, not necessarily gore ke modimo wa gago. Ke ya toilet o tshwana le wena, ke tlo tlhokofala o tshwana le wena, ke tlo bolokiwa o tshwana le wena. So I'm not unique in any way, a ke modimo, a ke spiritually.
So please don't ever o phuthe bophelo ba gago godima motho o mongwe, because o tlo go destroya di-dreams tsa gago le journey ya bophelo, because o dependile mo yena, ene o tlo o senyetsa bophelo. Batho ba bangata ba senyegetse ke life ya bona, wasted life ya mengwaga ba e sentse ka baka la go emela motho mo bophelong. Don't o ska emela motho. When you decide gore o ya ngakeng, when you decide gore you go to a religion place to receive some prayers or to receive some spiritual level ya gago gore o rapele a certain way, go there. Don't ever wanna let doubt ya ntho o e dirang. There's some demonic people ba re setseng morago ba re tlosang mo tseleng, go ya kae in a certain church ba re right, go ya go ngakeng engwe ba re right. It's because ba o pavor, ba o tlosa to leveling ya gago ya tsela e o e tshwereng. Mara if you believe, then o tlo reach a destination ya gago, and you'll be wealthy and you'll be healthy and o tlo phela bophelo ba gago. Don't ever dumela motho mongwe ra o destroy bophelo ba gago. People are wasted, people have stressed tse ba tlisitseng mo bona. Batho ba divorcitse, batho ba senyegetse ke mmereko ka o itira di-clever, ba utswa ko mmerekong. Batho ba divorcitse ka utlwelela batho gore monna ga o rate gore mosadi ga o rate o kitima le mo bona, ba lebetse gore yena o botse gore o kitima le mo mare le yena ba fetse mo dira gona bjanong. So stop it, have your life, build your journey, build your wealth for 5 years to come, for bana ba gago le lapa la gago. Ska khatla ke batho ba leng fame for now. Your fame can be remember the artist Willis, remember the artist man Dennis Impala. They were famous in their last days because ne channel ya bona. Wena o na le channel ya gago, whether is today, tomorrow, but it's there. You only need to find out ka mo pelong ya gago and the third eye, then you'll be sharp. Ke ngaka re joga tšiane go tswa motseng wa Kgobokano ka Monjostead. Ke maele a ka a gore le tsebe gore le na le bophelo ba lena bo le tlile le bona le botshwere so ge le belega. So tlogelang go nyaka maphelo a le sa wa tsebeng. Nna ke tseba tsela ya ka, and I'm happy with it and I'm surviving. So Reginald Tsiane, ngaka lena wa utlwa le wena lebitso le le unique, ngaka Reggie. A ke koko mang, a ke mokhulu mang, ngaka Reggie wa ga Tsiane. Thobela nna ke laela ke man topane ke topa ka pedi ka tharo ko tletsa sa teng bo mashupa bo kgomo ko pa o pula ke badimo le batho sefate wa bogetseng. Thobela ke le rata kaofela ka lerato la modimo le badimo. Thobela.